el lema de la falla es con lo que hemos sido, y es un poco una crítica a toda la situación en la que vivimos actualmente de decadencia económica y de un poco de caída libre con respecto a estos años tan buenos que han habido, en los que todos vivíamos por encima de las posibilidades, ¿no? Y para hacer un poco la gracia de la falla, un poco comparando lo que pasa ahora con lo que pasaba antiguamente en las grandes familias nobles que tuvieron que un poco venirse abajo y vender todas las propiedades que tenían y tener que perder el estatus y los privilegios porque realmente no habían recursos económicos para mantener toda esta parafernalia y todo este exceso en el que se vivía. Y es un poco la sociedad victoriana de la antigua Inglaterra, donde vivían realmente a cuerpo de rey unas familias y que tenían unas mansiones y unos gastos que eran insoportables, ¿no? Y que al final pues se veían obligadas a malvender las propiedades para poder subsistir y poder sobrevivir. La falla es una familia, vuelvo a repetir, victoriana, en la que está la madre, el padre, los abuelos y los nietos. Entonces es un poco, están intentando colocar la casa porque no hay manera de soportar los gastos ni de poder mantener, ya te digo, pero a la vez no quieren aparentar que realmente no tienen, ¿no? Tienen que hacerlo, pero a la vez mantener un poco la pose, ¿no? Que creo que también va en lo que pasa hoy en día, ¿no? Que todos los que les sucede pues no quieren realmente aparentar que tienen que venderlo todo o que tienen que acabar con el estado de vida que llevaban. Dia nublado, Leblon, yeah, yeah. A de secar malhas claras, água de chuva e sangue. O que será nossas caras? Você diz que vai, mas sai. Fala, fulô, poesia, oh, ah. Chega e diz que vai levando. Fala, fulô, poesia, ouço os sinos repicando. Fala, fulô, poesia, now. Não escute o Vaticano. Fala, fulô,